Helo, Teleri Wilson ydw i, a dwi eisiau atgoffa chi gyd bod dyddiad cau Ysgoloriaeth William Salesbury yn agosau erbyn hyn, sef yr 20 o Fawrth. Mae'r ysgoloriaeth yma ar gael i unrhyw un ohonoch chi sy'n astudio cwrs chi gyd trwy gyfrwng y Gymraeg, a mae'r ysgoloriaeth yn werth 5,000 o bunnoedd. 5,000 i wario'r unrhyw beth chi eisiau. Mae adnodd y dysgu a llyfrau yn costi llwyth o arian, ond gallwch chi wario'r arian ar unrhyw beth, megis drink yn yr undeb, tacsi ar noswaith mas, beth bynnag chi eisiau. Felly, cerwch ar wefan y Coleg Cymraeg, edrychwch am yr holl manylion pwysig, mae yna link ar y wefan sy'n dangos pa gyrsiau sy'n gymwys ar gyfer yr ysgoloriaeth. Felly, os yw'ch cwrs chi'n gymwys, llenwch y ffurflen gais a'i anfon yn ôl ar e-bost i'r coleg. Cofiwch, 5,000 i wario'r unrhyw beth. Dyddiad cau yw'r 20 o Fawrth, felly cerwch ati i lenwi'r ffurflen.